Dun do he. Alam ningje chot abangke langno dak titi pu he di video kopine shoot longledet ma, amohor anchot ma. Lapen. So hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is me, Karbi. Don atum non abangke adap 6 AM ne dolo. Si pini alam arjan abangke ajat ta kali, nothing special, but hala apran isi pen neli nangtum aphan nangthan mali di, hala through video pen. Alam abangke hala neli bong accident alam di. Si halaso arni amatsi neli nangtum aphan nangthanlo. Neli bong abangke spot along amatsi apran damjuilo pulo, anke hala postmortem kuriji aphan lahai hui kadokave nangtum aphan nangthan mati di, vanlongle lang pe. Si pini alam arjan along abangke nangtum aphan isi ke nangkechorolo. Athe abangke nangtum akardom pen ajoksi nelitum la kadokave isi alam abangke kethitang arpum anta ilitum chelonglo. Lapen postmortem kuri et pen successfully pen ladak hem vanlonglo, anke hem van pen patumi an apor abangke nelitum la neli bong aphan adi ha chom an nelitum chethon longlo. Anke lahai video kopine abangke neli capture un-edetlo. Alam abangke nelitum arong la neli bong apran kedam aningve amatsi adi current sitame nangthanpetlo. Alam abangke. Laso current nangthanpetlo, anke mobile battery charge thai avedetlo. Anke la non neli video keshoot bom ta patumi la neli bong aphan arong thonam et pen, anke neli abang hem chevanglo, anke hem chevang pensi ako ha arong kaprek kedamsi la mobile battery charge dam pajat. Anke lasi non nanglitum aphan la video si abangke neli nangtum aphan nangpachini-iklo. Lasi laso ajoksi neli abangke mohor kopine abangke nep un-edetlo. La thumbnail along nangtum ketheklong. And la dead box abangke laso haladak la abangke hadak Tipit along le-et anlo, anke haladak si 2% lo battery kedo amatsi la 2% battery kedo si laso amohor tame ke-endunlo. Amat anke en-idun mo avedetlo, battery amatsi, phone battery amatsi avedetlo. And neli mobile chot kalidet mati di, la rong isi mobile ta mane phone battery abang di ave-etlo alam abangke. Laso amatsi amohor kopine abangke en-un avedetlo. Sitame la hem nangle-et pen kopilo atumi arong thonamji pu ke bar po dokdok ahut la hem along hadi asap o la neli bong amohor abangke nelitum chethekdun longlo. Lasi amahang abangke hostha ave penanlo la neli bong abang hadi. Anke hala a-dead body nangkelek chengcheng ahut abangke phone battery kedo sita hala ning duklo, kachiru charnaplo hadi. And hala neli bong apran kedamjui amat anke la family atum anta kachiru aning oi saide amatsi mohor kopine abangke kenepji aphan abangke neli ning amatsi vang avedetlo. Lasonlo jo kesung abangke. Amatsi nangtum aphan through video abangke neli nangselam pithekthedetlo lapen abangke hala neli bong aphan kachingthum dam lapen ke ladak hem kevan lahai hui alam arjan tame adi nangtum aphan nangnep pithekthedetlo alam abangke. Ning ke-oi, ning duk, ning kanglit pen ajok. And anpar abangke nangtum kadokave aphan neli nangchoro alamthe abangke lapulo hadi. Nangtum akardom pen ajoksi la neli bong aphan abangke nelitum arangpo sitame chelonglo alam abangke. Chelong nangkok adim abangke non abangke thangta a-case lahai kopine ta avelo, bike a-case punon ajat punon hadi. Iti besi pajutkoklo pusi hala neli po abangke neliphan nangpi he, nangpachini he. Lasi laso ateng lote nangtum kadokave ta neli nangchiningri ateng athe abangke arnam nangdom pidun tha pu hadi, laso kardom pen ajoksi la kadokave abangke nangtum ahirjume pen lapen arnam ahirjume, nangtum kadokave arnam along ahirjume nangkehangpi pensi la kadokave akam abangke pachun-iklo. Lasi ning aklong pen nangtum kadokave aphanta kachorolo lapen jasemet pet abangke ladak nelitum ahem along, ladak nelitum keduk kesung ahem along kam nangcherap nangchetodun la rong isi atum aphanta akero pilo he. Si isi abangke penang an atum abangke lason accident det tolte penang an kesung dokok ti mati di la dead body chepalonglo iphan abangke. Sitame la non neli bong aphan abangke la-an kesung o lapuson ke kalidetlo. Hala accident arni abangke hadak thana alongsi bikoklo. Hadak abangke o kangbuplo, anke nelitum ta hem chevangruplo. Keputhot adapsi neli po atum damlo. Anke neli po atum endamsi anke aning angsam abangke hem chevan longphitlo. Lason anpinlo jo. Anke lasi la neli bong apran kedam inangjui abangke isi pudamlo pute kopai langno pen pujalo hedi. Pule pudamdet ta hinunlo. Athe abangke alangtum speed ta la-an le ka-speed ret kali pusi penang an atum hadak locality kethekdun longvekvek atum atum nangthan. And laso aphrang isi kopilo hala neli bong atum keklem kedam kechokche kelele means hala neli bong atum aphan kachini monit atum an. Nangtum aphan jongsi kopine akehingno nangpudetlo pulote nangtum aphan ako neli ahin pen hedi adian nangchohanglo. diya ik damnon, and anpar abangke nangtum arnam ardom pidun nangkarjong ha chomlong me pasang longji aphan hedi. Lasi pini abangke neli nangtum aphan lahai alam nangkachethanji pulo hedi. Kopi apotsi video kopine shoot longledet ma, amohor anchot ma. Lapen isi inut banghini lason comment nangpidun do he. Alam ningje chot abangke langno dak titi pu hedi. Tame palang meji aphan abangke klem thekthedetlo neli ta. Alam abangke hala ning ke-oi ning keduk amat ke hala mohor kopine ta nepdun thekthedetlo. Lapulo jo alam abangke. Amatsi thangta mane ning bang vangvedetlo keklemji aphan. Lasi nangtum aphan nangchethanlo. Alam abangke patumi apor an abangke successfully pen neli bonghon abangke arong thon-etlo, ke non ladak netum abangke hemsi dolo. And lahai kepangthir asai non abangke klembomlang. Si sodak abangke lam arjan kopine ta topic kaprek kaprek abangke neli van thekthedetlo. Alam abangke la ning ke-oi ning kanglit pen ajok hedi. Si pini abangke don atum neli laso alam kachethanji aphansi neli nangtum aphan hedi laso alam arjan abangke neli nangselampi. Si kadokave aphanta chorolo nangtum la arnam kardom pidun apot lapen lason thakthak le non kevangji along anta hedi arnam nangkardom pidun bomnon. Lapen nanglitum aphan neli thangta nangpimuve sitame nangtum aphan neli ning aklong pen hedi akero pilo kadokave aphanta. Si dome thakme, kurvangthu.